مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Tuti dari Indonesia. Nama saya Miwa dari Jepang. Assalamualaikum Ustaz Abdul Samad. Please come to Shizuoka, Japan for Tabligh Akbar. We all know that you're a very busy person, but you will make many Muslims in Shizuoka happy. Please help with our dawah effort in Japan. Thank you. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi
Tuan-tuan hadirin hadirat, insya-Allah kita akan bersama-sama melakukan untuk sesi tazkirah beliau pada hari ini. Dengan segala hormat silakan Ustaz menyampaikan tazkirah beliau. Fadhilullah masyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala al-jum'ata afdalal ayyam wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa ashabihi al-kiram. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, Datuk Mufti, Datuk muslimin muslimat, insyaallah kita semua dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Suatu ketika datanglah seseorang bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama yang dia tanyakan adalah ma huwal iman? Apa iman itu wahai Rasulullah? Rasul pun menjawab, an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bi qadri khairihi wa syarrihi. Dan enam jawaban Nabi SAW tentang iman inilah yang menjadi asal muasal daripada ilmu akidah. Disebut dia akidah, maknanya dua tali yang disimpul diikat mati. Disebut juga dengan ilmu tauhid kerana dia merupakan ilmu bagaimana cara mengesahkan, mentauhidkan, menunggalkan, mensatukan Allah Subhanahu wa taala. Disebut juga sebagai ilmu al-fiqhul akbar, fikih besar. Kerana ada fikih kecil, maka fikih yang besar ini adalah ilmu tauhid, disebut dengan al-fiqhul akbar, disebut juga dengan ilmu al-aqidah, disebut juga dengan ilmu kalam. Kerana para ulama manakala membahas ilmu ini dia berkata al-kalam fi kada, al-kalam fi kada, al-kalam fi kada. Maka disebut dengan ilmu kalam. Kemudian orang itu bertanya lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma huwal Islam?" Apa Islam itu? Nabi sallallahu alaihi wasallam jawab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimus shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila." Dari 5 jawaban inilah asal muasal daripada ilmu fikih. Disinilah maka lahir ada namanya fikih salat, fikih zakat, fikih puasa, fikih haji. Fiqh artinya paham. Makanya Allah berkata dalam Al-Quran, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Falaula nafara min kulli firqatin minhum." Jangan semuanya pergi berperang. Nafara min kulli firqatin minhum, hendaklah ada 2, 1, 3, 5, 10 orang. Liyatafaqahu. Allah tidak mengatakan liyata'allamu. Nabi tidak mengatakan liyatadarasu. Tapi yang digunakan kata liyatafaqahu, ilmu pengetahuan yang mendalam. Orang yang dalam ilmunya disebut dengan faqih. Ilmunya adalah fiqh. Makanya doa Nabi kepada Abdullah bin Abbas, Allahumma faqihhu fiddin. Faqihkan dia dalam bidang agama Islam. Kalau Allah ingin menjadikan orang itu baik, apa yang Allah bagikan kepada dia? May yuridillahu bihi khairan yufaqihhu fiddin. Allah faqihkan dia. Allah dalamkan ilmu agamanya. Kalau pertanyaan tentang iman menjadi ilmu kalam, ilmu akidah. Kalau pertanyaan tentang Islam menjadi ilmu fikih. Maka yang ketiga inilah dia pertanyaan mahwal ihsan. Apa ihsan itu ya Rasulullah? Rasulullah SAW jawab, an
yarak. Kalau engkau tidak melihat dia, maka sesungguhnya dialah yang melihat engkau. Pertanyaan tentang ihsan inilah asal muasal ilmu tasawuf. Terus orang tak bersetuju dengan tasawuf. Tasawuf ini datang belakangan, tak ada tasawuf. Yang tak bersetuju dengan tasawuf, bila kita tengok, kita baca kitab-kitab mereka, maknanya sama, tapi dia guna kata lain. Tazkiyatun nafs. Jadi saya tengok ada tulisan besar di luar, tazkirah sebelum Jumat, tazkiyatun nafs. Kenapa dipilih kata tazkiyatun nafs? Diambil dari Al-Quran. Wa nafsin wa ma sawwaha, demi jiwa dan penciptaannya. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, diberikan Allah dua jalan, jalan fujur dan jalan taqwa. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah orang yang mensucikan jiwanya. Qad khaba man dassaha, rugilah orang yang mengotori jiwanya. Dari kata zakka, yuzakki, tazkiyah, inilah berasal ilmu tasawuf. Yang menggunakan kata tasawuf apa maknanya? Maka ditanyakanlah kepada para ahli tasawuf, apa tasawuf itu? Man safa qalbuhu lillah, siapa yang hatinya bersih kerana Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau ada ulama yang sibuk membahas tentang wujud hilang baqa mukhalafatul hawadits yang min nafsi wahdaniyah, qudrat iradat ilmu hayat sama pasal kalam akidah. Yang membahas tentang masalah halal haram makruh mubah sunat muakkad syarat rukun wajib fiqh. Tapi ada ulama yang khas membahas tentang masalah qalb, tentang masalah roh, tentang masalah hati, tentang masalah apa-apa saja penyakit-penyakit hati. Maka mereka membagikannya kepada tiga. Yang pertama, takhalli. Takhalli mengkosongkan hati daripada semua al-akhlaqul dhanimah, semua yang kotor-kotor, dibersihkan daripada dalam hati. Ada cawan. Cawan ini kotor, di dalamnya ada sampah, di dalamnya ada debu. Lalu cawan yang kotor ini dituangkan air zam-zam. Air zam-zam tak dapat mensucikan cawan, tak boleh diminum. Cawan tetap kotor, zam-zam pun ikut rosak disebabkan oleh cawan yang kotor. Lalu bagaimana bila kita ingin minum air zam-zam? Cuci basuh dulu cawan. Selepas cawan dibasuh, barulah tuangkan air zam-zam. Selepas air zam-zam dituang, barulah diminum dengan doa Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tiga proses ini boleh disebut dengan tasawuf. Yang pertama, takhalli, mengkosongkan hati dari segala sifat-sifat yang merosakkan hati. Apa yang paling besar penyakit hati? Iblis keluar dari surga bukan kerana minum khamar. Iblis keluar dari surga bukan kerana makan riba. Tapi mengapa dia keluar? Allah tanya kepada dia, "Mana'aka alla tasjuda li Adam idh amartu?" Kenapa kau tak mahu bersujud kepada Adam manakala aku suruh kau sujud? Apa jawab dia? Khalaqtani min tin. Kau ciptakan aku dari tanah. Wa khalaqtahu min tin. Dia kau ciptakan dari tanah. Wa khalaqtani min nar. Aku kau ciptakan dari api. Ana khairum minhu. Aku lebih baik daripada dia. Sifat yang mengotori hati adalah takbur. Merasa sombong, merasa angkuh, merasa diri lebih tinggi, lebih hebat, lebih besar, lebih mulia. Maka kita sehari semalam diperintahkan Allah subuh 4 kali, qabliyah subuh 4 kali, menempelkan kening ke lantai, merasakan kita bukan apa-apa. Wahai engkau yang tinggi kuasa, wahai engkau tinggi ilmu, wahai engkau yang tinggi banyak harta, kau tempelkan kening ke lantai dan berkata subhana rabbiyal a'la. Bukan aku yang tinggi, a'la, yang maha tinggi adalah Allah subhanahu wa ta'ala. Apa kata Allah kepada Iblis? Malaka an tatakabbara fiha. Engkau tak layak untuk menyombongkan diri, merasa diri engkau besar di dalam surga. Ukhruj, keluar dari surga. Innaka minas saghirin. Kau kecil, tak ada apa-apanya. Oleh sebab itu akhlak yang pertama adalah membuang sifat takbur. Bila ada orang anaknya lahir, kita disuruh melawat, menengok budak yang baru lahir, mendoakan barakallahu laka fil mawlud wa syakartal wa yuzidka nuraka wa balagha ashuddah. Semoga Allah memberikan berkah pada engkau anak yang baru lahir, jadikan Allah dia anak yang saleh dan salihah. Semoga engkau diberikan berkah yang berbakti kepadamu sampai usia dewasa hingga di akhir hayat. Sebenarnya inti masalahnya bukan
pada datang makan potong kambing itu. Tapi yang diinginkan adalah supaya kita tahu asal muasal kita, tapak kaki kita 2 jari, panjang kita sejengkal. Akhrajakum min butuni ummahatikum, dia yang mengeluarkan kamu dari rahim perut ibu kamu. La ta'lamuna syai'a, kamu tak tahu apa-apa. Sebenarnya begitu cara Allah menegur kita, mengingatkan kita. Sebab khutbah tak masuk ke telinga, tausiah kadang kita tak masuk ke hati, tapi ada sesuatu yang nampak dengan mata. Lisanul hal, pengalaman yang kita alami dengan mata, afsah min lisanil maqal, kadang lebih masuk ke hati daripada telinga, kadang lebih masuk ke dalam tangkai jantung daripada kata-kata keluar dari mulut. Oleh sebab itulah maka kita datang menengok orang yang anaknya baru saja lahir, akikah nama syariat yang diajarkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man syahidal janazah, siapa yang menyaksikan jenazah, kata tu sallallahu alaiha, sampai ikut salat jenazah lahu qirat, dia dapat pahala 1 qirat. Wa man syahidal janazah, siapa yang menyaksikan jenazah hatta tulfana, sampai jenazah dimasuki yang lahat, lahu qiratan, dia dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, wa mal qiratan ya Rasulullah, apa qirat itu ya Rasulullah? Kata Nabi, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Apa sebenarnya inti daripada masalah melawan melihat berziarah kubur itu? Menyadari diri bahwa kita bukan apa-apa. Mana dulu orang yang kaya, mana dulu orang yang tinggi kuasanya, sampai yang lahat, tinggal yang di bawah hanya sehelai, 2 helai, 3 helai kain kafan semata. Semuanya akan dibagi kepada ahli waris, mengingatkan kita. Mantawadha'a, siapa yang merendahkan dirinya, menghilangkan takburnya, menghilangkan sombongnya, illa rafa'ahullah, maka Allah akan mengangkat darajatnya. Kita hari Jumat ini datang termasuk orang-orang yang menghilangkan sifat takbur, insyaallah. Idza nudiya lis-salati bi yaumil jumu'ah, kalau kamu sudah dipanggil untuk melaksanakan salat Jumat, fas'au ila dzikrillah, segeralah mengingat Allah, datang ke masjid melaksanakan salat Jumat. Wadharul bai', tinggalkan niaga. Nampaknya niaga saja, karena memang dalam hidup ini ada membeli, ada menjual, ada take, ada give, ada memberi, ada menerima. Maka semua transaksi kita tinggalkan. Bahkan yang di sekolah, yang di madrasah, yang di office, walaupun mereka tidak berniaga, tapi 2 orang yang menjalin memberi menerima, maka semuanya ditinggalkan. Kita rendahkan hati, kita rendahkan diri hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Penyakit manusia yang paling mengerikan adalah angkuh, sombong. Iyyakum, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sombong inilah yang meluluh lantakkan, merontokkan semua amal-amal kita sehingga tak bernilai di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Berapa banyak, berapa lama amal paling banyak amal iblis, sebab dia adalah apa kata Allah dalam Al-Quran surat Al-Kahfi, kana minal jinni, jin, karena dia iblis itu minal jinni, dia berasal dari kalangan jin. Fafasaqa an amri rabbi, tapi dia melawan perintah Allah. Yang dia lawan perintah Allah satu saja, sujud kepada Adam. Kalau satu perintah Allah yang dia lawan lalu dia menjadi fasik dan dikeluarkan dari surga, berapa kali kita melawan perintah Allah Subhanahu wa taala? Kalau sahabat Nabi melawan perintah Rasulullah SAW hanya sekali saja pada perang Uhud, nanti 70 pemanah yang ada di Jabal Ruman, Jabal Bukit Ruman pemanah, 70 orang bersiap memanah dari atas Jabal Ruman. Nanti aku akan berperang di bawah, kata Nabi. Kalau aku menang, kamu jangan turun. Kalau aku kalah, kamu jangan turun, tetap di atas. Rupanya saat Nabi dan sahabat menang, turun mereka dari atas bukit mengambil ghanimah harta rampasan perang. Sekali mereka lawan, kalah. Iblis sekali melawan, keluar dari surga. Sahabat sekali melawan, kalah pada perang Uhud. Bagaimana dengan kita yang berkali-kali melawan perintah Allah dan perintah Rasulullah SAW? Oleh sebab itu, apa yang membuat orang melawan? Sebab sombong. Alam yakutub mata min maniyyin yumna. Bukankah mereka itu tercipta daripada air yang hina? Tsumma khalaqa farq. Kemudian Allah jadikan dia makhluk yang sempurna. Alaysa dzalika biqadirin ala an yuhyiyal mauta. Kalau sebelumnya dia tak ada, dibuat Allah menjadi ada, menjadi makhluk yang sempurna. Selepas itu dia pun lemah, sakit dan mati. Apakah Allah tak kuasa akan menghidupkan dia kembali? Apa yang kita bawa?
Ke dunia tak membawa apa-apa, keluar dari dunia pun tak membawa apa-apa. Hanya tempat singgah sekejap sekelip mata. Selepas itu kita pun akan memejamkan mata menghadap Allah Subhanahu wa taala. Maka penyakit yang diderita umat dari dulu hingga sekarang adalah takbur, angkuh, sombong, merasa diri lebih besar, merasa diri lebih mulia. Nabi sallallahu alaihi wasallam memanggil Bilal bin Rabah, "Ta'al Bilal, mari kemari Bilal." Apa kata Nabi? "Sami'tu lafana 'alaika baina yadayya fil jannah." Aku dengar suara selipar, suara terompakmu di surga. Nabi tak memanggil Abu Bakar Siddiq. Seandainya Nabi memanggil Abu Bakar, "Hai Abu Bakar, aku dengar suara kakimu dalam surga." Tentu Abu Bakar itu masuk surga sebab dia Quraisy, berkulit putih, mertua Nabi, anaknya menikah dengan Nabi, sahabat Nabi, berdua di Jabal Tur. Nabi tak memanggil Sayyidina Ali, "Hai Ali, mari, aku dengar suara kakimu dalam surga." Kalau Nabi memanggil Ali, tentulah dia memang penghuni surga sebab dia Quraisy. Ayah dia dengan ayah Nabi, adik-beradik kandung, sama-sama cucu Abdul Muttalib. Dia Quraisy, dia menantu Nabi, suami Fatimah, ayah Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Tapi yang dipanggil Nabi adalah Bilal, budak, sahaya, miskin, susah, berkulit hitam, bukan Arab, bukan Quraisy, berasal dari Nubia. Dia yang dipanggil Nabi. "Ta'al ya Bilal, sami'tu lafana 'alaika baina yadayya fil jannah." Aku dengar suara kakimu di dalam surga. "Apa amal engkau wahai Bilal?" Kata Bilal, "Aku tak pernah meninggalkan 2 rakaat selepas bersuci, selepas berwudu." Itu menunjukkan bahwa orang masuk surga bukan kerana warna kulitnya, bukan kerana sukunya, bukan kerana bangsanya. Innallaha la yanzuru ila ajsamikum, Allah tak melihat tubuh kamu, wala ila suwarikum, Allah tak melihat rupa wajah kamu, walakin yanzuru ila qulubikum. Yang ditengok Allah adalah hati kamu, wa a'malikum, dan amal kamu. Yang pertama kali dipandang Allah hati, kerana dalam hati lah letak iman, dalam hati lah letak tauhid, dalam hati lah letak takwa. Kenapa yang dipandang Allah SWT hati? Karena niat berada dalam hati. Karena niat letak niat ada dalam hati. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulih. Siapa yang hijrah ke kota dari Makkah ke Madinah karena Allah dan Rasulullah SAW, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, fa hijratuhu ila Allah wa rasulih, maka hijrahnya itu sesuai dengan yang dia niatkan. Wa man kana hijratuhu ila dunya yusibuha. Siapa yang hijrahnya kerana ingin mendapatkan dunia, aw imra'atan yankihuha, siapa yang hijrahnya karena ingin mendapatkan perempuan yang akan dia nikahi nanti di kota Al-Madinah Al-Munawwarah, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, maka sesuailah dengan niatnya. Di mana letak niat? Mahallun niyati al-qalbu, tempat niat adalah hati. Setelah hati bersih, barulah yang lain menjadi bersih. Yang pertama kali kotor hati. Fatamallahu ala qulubihim. Setelah hati kotor, dia baru ke telinga. Wa ala sam'ihim. Setelah telinga kotor, wa ala absarihim ghishawah. Hati hitam, telinga tersubat, mata tertutup, sempurnalah laknat Allah. Sombong, bukmun, amyun, faqad la yarji'un. Mereka tak akan mungkin balik lagi ke pangkal jalan. Sombong, bukmun, amyun, pekak, bisu, tuli, buta, tak akan mungkin. Layak tidur, tak akan mungkin dapat diajak berfikir. Apalah tak tidur? Kenapa tak berfikir? Dimakan oleh hawa nafsu. Oleh sebab itu kita semua menghilangkan angkuh sombong dalam hati. Dalam hati ini ada karat-karat seperti kursi yang ada dalam tanah. Besi kalau ada dalam tanah, kita gali tanah dapat kursi berkarat. Bagaimana cara menghilangkan karatnya ini? Tidak ada cara lain kecuali muhasabah. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Muhasabah, hitung-hitung kira-kira diri kamu sebelum kamu dihisab, dihitung oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka hari yang paling elok afdal muhasabah ini adalah hari Jumat. Sayyidul Ayyam. Allah menciptakan Nabi Adam hari Jumat. Allah mengeluarkan Adam dari surga hari Jumat. Allah membuat hari kiamat juga pada hari Jumat. Banyak hari, Isnin, Selasa, Rabu, Sabtu, Ahad, tapi yang dipilih Allah hari Jumat. Banyak bulan, tapi yang dipilih Allah bulan Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Quran. Banyak tanah, tapi yang dipilih Allah tanah adalah Makkah Al-Mukarramah. Banyak manusia, tapi yang dipilih Allah adalah Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidul syuhur Ramadan, Sayyidul bilad Makkah, Sayyidul ayyam Al-Jumat.
maka hari Jumat ini waktu yang paling afdal untuk muhasabah, duduk sejenak berenang berfikir diam. Maka kalau nampak ada kawan sebelah diam dari tadi, itu sedang muhasabah. Tapi kalau sampai berbunyi, itu tidur. Apa yang kita pikirkan? Yang kita pikirkan kita sedang berada di mana, kita sedang berbuat apa, kita akan berapa lama di sini, apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Hilangkan keangkuhan, hilangkan kesombongan, dengar nasihat orang, duduk sama rendah, tegak sama tinggi, mati akan menghadap Allah sendirian. Yang hari ini banyak kawan, banyak sahabat, wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marrah. Kamu akan datang menghadap aku nanti sendirian dan sebagaimana dulu aku menciptakan kamu sendirian dan kamu pun keluar sendirian, kamu akan datang menghadap aku sendirian. Bagaimana dengan anak, istri, sahabat, kawan, jiran? Yauma yafirrul mar'u min akhihi. Hari itu orang akan lari dari saudara kandungnya, wa ummihi, emak kandung, wa abihi, ayah kandung, wa sahibatihi, istri lari dari suami meninggalkan istri, wa banihi, anak-anak pun tak boleh dapat menolong. Yang dapat menolong siapa? Waladun salihun, yang terjaga di tengah malam berdoa, Rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Harta, innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta hanya akan menjadi fitnah, azab semata. Harta yang boleh menolong hanyalah shadaqatul jariyah. Sahabat, al-akhillahu ba'dhum al-akhillah, semua orang yang berkawan, yauma idzin, pada hari itu, ba'dhum li ba'dhin adu. Mereka akan bermusuhan, berkelahi, saling menyalahkan. Kerana engkaulah aku mabuk, kerana engkaulah aku berzina, kerana engkaulah aku guna dada, kerana engkaulah aku makan riba. Illal muttaqun, kecuali orang yang bertakwa. Orang yang bertakwa di hadapan Allah saling memuji. Aku berterima kasih kerana engkau aku tahu baca Yasin, kerana engkau aku tahu baca Quran, kerana engkau aku tahu bersedekah. Mereka yang bertakwa saling memuji, berkawan di dunia, berkawan di masjid, berkawan juga nanti di padang mahsyar, kerana mereka termasuk yang dicari Allah Subhanahu wa taala. Ainal mutahabbuna bi jalali. Mana dulu orang yang berkasih sayang kerana aku, bukan kerana harta, bukan kerana kuasa, bukan kerana dunia. Dia berkasih sayang kerana aku. Adhilluhum tahta zilli. Aku ingin memberikan naungan kepada mereka yauma la zilla illa zilli. Hari itu tak ada naungan kecuali naungan aku. Siapa mereka? Rajulani, dua orang. Tahabba fillah, berkasih sayang kerana Allah. Ijtama'a alaihi, bertemu kerana Allah. Wa tafarraqa alaihi, berpisah pun kerana Allah. Kenapa kita kadang tak lama berkawan bersahabat? Sebab sombong. Alhamdulillah, selama di Malaysia ini, Kuala Lumpur, Melaka, Pahang, Terengganu, esok kembali lagi. Sudah bertahun-tahun saya datang, dari 2014 hingga 2020. Yang saya jumpai adalah orang baik-baik, rendah hati. Mudah-mudahan kita sentiasa istiqomah bersahabat, berkawan kerana Allah Subhanahu wa taala. Adapun keangkuhan, kesombongan, siapa yang paling angkuh, paling sombong? Tidak hanya berkata bahwa aku mulia, apa kata dia? Ana rabbukumul a'la. Aku Tuhan kamu yang paling tinggi. Ucapan Fir'aun, ana rabbukumul a'la. Aku Tuhan yang paling tinggi. Bagaimana cara Allah menghinakan Fir'aun? Allah menghinakan Fir'aun mati ditelan Laut Merah. Sama-sama air. Air yang menyelamatkan Musa alaihissalam ketika dihanyutkan oleh ibundanya. Air itu juga yang menenggelamkan Fir'aun. Allah ingin menunjukkan budak kecil, baby, tak ada daya, tak ada upaya. Kalau Allah berkehendak selamat di atas air. Tapi Fir'aun dengan segala kekuatannya mati di dalam air. Jangan putus asa walaupun kau lemah seperti bayi. Jangan kau sombong walaupun kau hebat seperti Fir'aun. Air yang sama, air itu juga yang menghidupkan, air itu juga yang mematikan. Karena kuasa ada pada Allah. Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. La haula wala quwwata illa billah. Oleh sebab itu, kesombongan, keangkuhan hilangkan, bersihkan dari dalam hati kita. Saya dibagi waktu hingga pukul 1.20. Pembahasan kita mensucikan hati. Baru satu saja. Nampaknya 40 Jumat baru kita selesai. Yang kedua, selepas sembuh hati ini daripada penyakit takbur, sombong, hasad. Iyyakum wal hasada. Bersihkan hati dari penyakit hasad. Fa innal hasada yakulul hasanat. Kerana hasad akan memakan semua amal-amal. Kama
bagaimana api memakan kayu bakar. Dulu orang kampung ingin menikahkan anak, dia kumpulkan kayu api hingga setahun. Dapat kayu kumpul, dapat kayu kumpul, kayu dijemur kering untuk memasak sebagai macam-macam makanan. Selepas itu datang nyala api, api yang dikumpul, api yang membakar kayu terkumpul setahun. Dalam waktu 15 menit hancur menjadi arang, arang berubah menjadi debu, debu diubus hancur tak bermakna. Begitulah amalan-amalan orang yang hasad. Makanya kalau ada rasa hasad di dalam hati, hilangkan. Bagaimana cara menghilangkan hasad di dalam hati? Doakan. Apa hasad itu? Hasad itu dua. Pertama, karahatun nikmah alal mun'ami alaihi. Tak suka melihat orang lain dapat nikmat. Datang orang lain dapat nikmat, dia yang demam. Orang lain dapat nikmat, dia sakit kepala. Karahatun nikmah alal mun'ami alaihi. Tak senang orang lain dapat nikmat. Yang kedua, wa hubbu zawaliha. Ingin supaya nikmat orang lain itu hilang. Muncullah hasud, datanglah hasad, memunculkan hasud, menghasut orang lain, membuat orang lain benci dan suka. Makanya Allah mengajarkan doa, wa min syarri hasidin idza hasad. Sebab itu ayat ini mesti kita baca paling tidak lepas subuh sekali, lepas maghrib sekali, mengawali hari sekali, mengawali malam sekali. Tapi seelok-eloknya setiap selepas salat, qul huwallahu 3 kali, Rabbil Falaq sekali, Rabbin Nas sekali. Mereka dulu sebelum Nabi Muhammad SAW datang, mereka mencari-cari dan mereka meminta, mereka bertawassul. Wa kanu min qablu yastafihuna 'ala alladziina kafaru. Orang Yahudi itu kalau berperang selalu menyebut-nyebut nama akhir zaman. Ya Allah, berkat Nabi yang kau utus di akhir zaman, tolonglah menangkan kami melawan Bani Ghatafan. Yang dia maksud adalah Nabi yang diutus Allah akhir zaman, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Dan ketika Nabi itu datang, ma arafu, yang sebelumnya mereka sudah kenal dengan baik, ketika dia datang mereka kafir. Kenapa? Karena hasad. Mereka ingin Nabi terakhir itu anak Ibrahim dari nasab Ishak. Sedangkan Nabi yang terakhir itu datang anak cucu Ibrahim juga, tapi bukan dari nasab Ishak. Ibrahim Ismail. Muhammad SAW bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay, keturunan Adnan, cucu-cucu Ismail, anak Ibrahim alaihissalam. Sedangkan dalam kitab suci mereka dikatakan Nabi terakhir yang datang itu keturunan Ibrahim. Dia sangka dari nasab Ishak, rupanya yang datang itu dari nasab Ismail. Hanya karena berbeza nasab saja pun mereka tak mau menerima. Tapi kita orang Melayu, kita tak pernah permasalahkan. Yang Ishak pun kita percaya, yang Ismail pun kita percaya, dan kita setiap hari berkata asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita tak ada hasad, mereka hasad. Bal yang bainahum, mereka hasad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah hasad muncul hasud, mereka undang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke kampung Khaybar. Ada Yahudi besar nama kampungnya Khaybar. Mereka tanya Nabi Muhammad SAW, ya Muhammad, ya, engkau makanan yang paling suka apa? Nabi jawab, makanan aku yang paling suka adalah kaki kambing. Makanan yang paling disuka Nabi, kaki kambing bagian depan. Kaki kambing bagian depan. Saya tak sebut tangan kambing, kalau tak ada kambing tangan. Kaki kambing bagian depan. Kita bila ada tamu, kita tanya makanan yang dia suka, kita nak senangkan atau tidak. Rupanya Yahudi ini tidak. Dia tanya apa makanan paling suka, disitulah dia tanamkan racun sebanyak-banyak. Sebab dia ingin membunuh Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi tak sama dengan kita. Datang Jibril AS bagi tahu ya Muhammad itu ada racun. Nabi tak makan. Tapi sahabat Nabi yang memakannya mati. Kenapa Nabi Allah tak bagi tahu? Kenapa Jibril tak bagi tahu? Sebab Allah ingin memuliakan dia, ingin menjadi syahid. Selepas itu ditangkaplah yang meracun diri. Ditanya, kenapa kamu racun Muhammad? Yahudi memang pandai berkelit dan berkilat. Kenapa kamu racun Muhammad? Apa kata dia? Aku nak tes dia, Nabi asli original atau Nabi palsu. Betapa jahatnya Yahudi. Dari hasad muncul hasud, membunuh. Mereka curi rambut Nabi. Mereka cari rambut Nabi, mereka curi, mereka ikat dalam tali, mereka masukkan dalam perigi, mereka sihir Nabi SAW. Datang Jibril, turun 11 ayat. Mereka ikat rambut Nabi dalam 11 simpul.
Makanya ada ayat wa min syarrin naffatsati fil 'uqad. Aku berlindung kepada Allah dari kejahatan orang yang suka menghembus-hembus simpul tali. Rambut kita diambil, diikat. Itu maka rambut saya pendek, takut dicuri orang. Rambut dipendek soal syukur. Kuku diambil, rambut diambil, bekas ludah diambil, sihir, minta kepada setan. Siapa yang melakukan perbuatan ini? Yahudi, turun 11 ayat. Qul a'udzu falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasidin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Qul a'udzu bin nas malikin nas ilahin nas min syarri makhluqin nas alladzi yukhfi sudurin nas. 11. Minal jinnati wan nas. Kita baca ayat ini minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari mana datang sihir? Minta kepada setan, setan mempersetujui. Dari mana datang hasad? Dari mana datang hasud? Itu semua adalah penyakit-penyakit hati. Tidak ada cara selain ridha menerima ketetapan Allah. Iqna bima qasama Allah lak takun aghnas. Merasa cukup dengan pembagian Allah, maka engkau akan menjadi orang yang paling berkecukupan. Doakan orang-orang jiran, kawan, sahabat yang dapat nikmat itu, doakan mereka. Doakan mereka. Ada orang yang dapat anak, doakan dia, jadikan anaknya anak soleh dan solehah. Ada orang yang mendapatkan keluarga yang baik, doakan supaya berkekalan dalam sakinah mawaddah warahmah. Ada orang yang diberikan Allah SWT harta dan kuasa, doakan supaya dengan harta dan kuasanya itu dia dapat menolong agama Allah SWT. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita dari dua penyakit yang kita bahaskan siang ini. Yang pertama takbur, yang kedua hasad. Tapi yang paling penting doanya adalah selain mendoakan diri, doakan Ustaz Abdul Somad yang bertausiah itu, yang menyampaikan tazkirah itu. Kerana yang menyampaikan tazkirah itu belum tentu pula selamat dari takbur dan hasad. Allahumma tahhir quluban, sucikan hati kami minal hasadi, dari penyakit hasad, wa takabbur wal kibriya wal 'azamah, merasa diri paling besar, paling hebat, paling mulia. Bersihkan hati kami, Allah ja'alna minat tawabin, jadikan kami orang yang bertaubat kembali ke pangkal jalan. Minal mutatahhirin, mensucikan hati dan jiwa. Wa ja'alna min ibadikas salihin, jadikan kami hamba-hambamu yang saleh. Allahumma ja'al khaira ayyamina khawatimah, jadikan hari yang terbaik kami adalah hari terakhir saat kami menghadap ya Allah. Allah marzuqna al-istiqamah ala syari'atil gharra wa tariqatil bayda, berikan kami istiqamah di jalan yang lurus, di jalan yang benar ini ya Allah. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina wa dhufrina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum inna minkum taqabbal ya karim. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf banyak silap, banyak hilaf, banyak salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Majlis pihak masjid mengucapkan jutaan terima kasih kepada para ustaz dan sudi